Croeso i'r ail sesiwn adolygu ar gyfer Mathemateg Ychwanegol lefel 2, lle byddwn yn ffocysu heddi ar yr agwedd Differu. Fy enw I yw Rhian Rhys, a dwi'n athrawes ymgynghorol Mathemateg a Rhifedd yn gweithio gyda phob ysgol uwchradd yng Ngheredigion. Strwythur y sesiwn heddi bydd ail ymweld ac atgyfnerthu yr elfennau mwyaf pwysig o Differu a'i hymarfer wrth geisio datrys problemau arholiad penodol. Felly, y peth cyntaf i fod yn ymwybodol ohono yw bod graddiant y gromlin, sef pa mor serth yw'r gromlin, yn mynd i bod yn wahanol mewn gwahanol bwyntiau. A rheswm am hynny, ar yr ochr chwith y graff, neu ar ochr chwith y gromlin, fe welwch chi bod y gromlin yn dod am lawr, felly mae'r serthni neu graddiant y gromlin yn mynd i fod yn negyddol. Ond ar yr ochr dde, mae'r gromlin yn mynd i fyny, sy'n golygu mae pa mor serth yw'r graff neu'r graddiant yn mynd i fod yn bositif. Ond pan mae x yn hafel i 0, so pan mae x yn hafel i 0, dyma'r pwynt ar y gromlin. Fe welwch chi bod y gromlin yn stopio dod am lawr ac ar fi'n mynd i fyny. Felly mae graddiant y gromlin yn y pwynt x yn hafel i 0 ar y gromlin benodol hon yn mynd i fod yn 0 hefyd. Mae serthni yr graff neu serthni'r gromlin neu'r graddiant y gromlin yn hafel i 0 yn y pwynt x yn hafel i 0. Achos dyw'r gromlin ddim yn mynd i fyny neu i lawr. Un ffordd o ddarganfod graddiant y gromlin ar bwynt penodol, achos mae'r graddiant neu'r serthni yn mynd i fod yn wahanol yn y pwyntiau gwahanol, yw i lunio tangiad i'r gromlin yn y pwynt benodol hynny. A llinell syth yw'r tangiad, sydd ond yn cyffwrdd ar gromlin mewn un pwynt yn unig. So fe welwch chi, mae yna dangiad, neu mae yna linell syth wedi cael ei lunio fan hyn. So mae hon yn dangiad yn y pwynt lle mae x yn hafal i 2. Achos fe welwch chi, mae'r llinell syth yma ond yn cyffwrdd ar gromlin mewn un pwynt benodol, a'r pwynt yna yw pan bod x yn hafal i 2. Neu'r pwynt benodol hynny yw 2 minus 1. Fe welwch chi 2 ar draws minus 1 i lawr. Felly, i ddarganfod graddiant y gromlin pan mae x yn hafal i 2, rhaid yn gyntaf llunio tangiad i'r gromlin, a mae hynny wedi cael ei lunio i ni'n barod, yn y pwynt 2 minus 1. Wedyn, darganfod y graddiant y tangiad drwy lunio triongl ongl sgwâr fel i ni wneud o'r blaen. Gallwch chi wneud triongl ongl sgwâr, mawr neu bach, dim ond bod yn defnyddio 2 bwynt amlwg ar y llinell syth ar y tangiad. Felly, yr 2 bwynt dwi wedi dewis yw 0 minus 9 a 3. Felly, i ddarganfod y graddiant y tangiad, mae eisiau ni wybod sawl pwynt i fyny a sawl pwynt ar draws. Wel, os ydrychwn ni ar y gwahaniaeth o'r pwyntiau mynd i fyny, mae gyda fi x yn hafel i 3 yn y pwynt hyn, a mae 'da fi x yn hafel i minus 9 yn y pwynt hyn. So'r gwahaniaeth rhwng minus 9 a 3 yw 12. A wedyn ar draws, y gwahaniaeth rhwng y gwerth x yn hafel i 3 a'r gwerth x yn hafel i 0 yw 3. Felly, o'r diagram, ni'n gallu gweld mae 12 rhannu 3, sef 4, yw graddiant y graff os yw x yn hafel i 2. Cofiwch, mae rhaid i ni rannu uchder y triongl yn sgwâr efo sail mwyn cyfrifo'r graddiant. Mae hwn braidd yn llefyrus, yn enwedig os y'n ni'n mynd i gwneud neu gorfod darganfod graddiant y gromlin ym mhob pwynt. So dim ond un pwynt o'r gromlin sydd gyda ni graddiant yn fan hyn. Felly, y ffordd mwyaf cyflym neu y broses
mathemategol o ddarganfod y graddiant yw differu. Ond mae differu yn helpu ni ddarganfod graddiant unrhyw gromlin ar unrhyw bwynt heb orfod llunio y tangiad yn gyntaf a wedyn darganfod y graddiant trwy lunio triongl along y sgwâr. So, i ni wedi darganfod y graddiant mewn un pwynt penodol, ond y nod yw darganfod graddiant pob pwynt ar gyfer unrhyw gromlin mewn ffordd ychydig bach yn gyflymach, a'r ffordd hynny yw differu. Cyn edrych yn agosach nawr ar differu, ni'n mynd i ddefnyddio nodiant arbennig, fel i ni wastad yn wneud yn Mathemateg, i gynrychioli'r graddiant. A os yw yn cynrychioli, so wedyn ni, os yw yn cynrychioli unrhyw ffwythiant, unrhyw mynegiad sydd yn ymwneud ag x, yna mae dy dros dy x yn cynrychioli graddiant y ffwythiant. So byddwch chi wedi dod ar draws hyn o blaen. So os taw yw ein ffwythiant ni, sydd wedi cael ei fynegu yn nhermau x, yna dy dros dy x yw'r nodiant sy'n cael ei ddefnyddio i gynrychioli'r graddiant. A mae yna ddwy ffordd o ddarganfod y graddiant, yna dwy ffordd o ddarganfod dy dros dy x, sef yn gyntaf trwy differu o egwyddorion sylfaenol, neu yn ail drwy ddefnyddio rheol differu, a dyna beth i ni'n mynd i fod yn canolbwyntio arno yn ystod y sesiwn hyn. So mae yna dwy ffordd o differu, ond dim ond un ffordd i ni'n mynd i canolbwyntio yn ystod y sesiwn hyn. Er bod ni ddim yn mynd i fod yn canolbwyntio ar differu o egwyddorion sylfaenol heddi, trwy differu ffwythiannau gwahanol o egwyddorion sylfaenol, mae'n dod yn amlwg wrth wneud mwy a mwy o enghreifftiau fod patrwm i weld wrth fynd o'r ffwythiant i'r differiad dy dros dy x. Mewn geiriau, y patrwm differu neu rheol ar gyfer differu, unrhyw derm neu ffwythiant, yw i luosi'r pŵer efo'r rhif cyn y term, a hwn bydd cyfernod y term newydd, ac wedyn tynnu un oddi wrth y pŵer. Er enghraifft, gyda'r term 7x i'r pŵer 3, so gan i weld, so 7x i'r pŵer 3, y rhan cyntaf yw i luosi'r pŵer, sef 3, efo'r rhif cyn y term, so 3 lluosi 7, so 3 lluosi 7, hwn fydd cyfernod neu'r rhif o flaen y term x newydd, a wedyn tynnu un oddi wrth y pŵer. Felly 3 oedd y pŵer, ond nawr ni wedi tynnu un wrtho fe, ac ni wedi cael pŵer newydd o 2. So, lluosi'r pŵer efo'r rhif 7 lluosi 3, ni'n cael 21, a wedyn x a'r pŵer newydd yw 1 yn llai na'r pŵer oedd gyda ni yn y ffwythiant y. Mewn symbolau beth sydd gyda ni, os oes gyda ni ffwythiant yn hafal i a'n rhif, lluosi x i'r pŵer n a n yn rhif, yna mae'r differiad neu dx yn mynd i fod yn a lluosi n, achos ni'n lluosi'r pŵer efo'r rhif cyn y term, so dyma'r pŵer a ni'n lluosi'r pŵer gyda'r rhif o flaen y term. So mae gyda ni n lluosi a neu a lluosi n, yr un peth yw e. Wedyn x i'r pŵer 1 yn llai na beth oedd gyda ni ymreiddiol. So yn lle pŵer n, i ni nawr wedi tynnu ffwrdd 1 o'r pŵer. Cwbl o enghreifftiau wedyn. So yn hafal i 4x i'r pŵer 2 plus 5x neu 5x i'r pŵer 1. I ni'n gwybod mae 1x sydd gyda ni am yna. Os i ni'n mynd i ddifferu, so mae gyda ni 2 derm gwahanol, gallwn ni ddifferu yr 2 derm ar wahân a rhoi nhw nôl at ei gilydd yn y diwedd. Beth sydd gyda ni?
yw dx yn hafalu 8x, i ni wedi llosi'r pŵer gyda rhif o flaen y term, so 2 llosi 4 ni wedi cael 8, a wedyn x i'r pŵer 1. 1 yn llai na'r pŵer oedd gyda ni'n wreiddiol. Ac wrth gwrs, ym fan hyn, mae gyda ni 1 llosi 5 sef 5. Gallen ni fod yn rhoi x i'r pŵer 0, ond wrth gwrs i ni'n gwybod bod x i'r pŵer 0 just yn 1. So 5 llosi x i'r pŵer 0 neu 5 llosi 1 just yn 5. So mae gyda ni 8x adio 5 cyn bo fi wedi dechrau ychwanegu ysgrifen gwyrdd. Cwestiwn nesaf wedyn, mae gyda ni 4 term, felly ni'n mynd i ddifferu'r 4 term ar wahân. So yr un cyntaf dod ar pŵer, gallen ni weid bod 1 x i'r pŵer 3, so 3 llosi 1 yw 3, x i'r pŵer 2, 1 yn llai na'r pŵer gwreiddiol. Wedyn yn fan hyn, 2 llosi minus 6, byddwch yn ofalus bod gyda chi minus 6 yma, felly mae gyda ni minus 12 yw'r cyfernod newydd, a'r pŵer wedyn yn mynd 1 yn llai, x i'r pŵer 1. Yn fan hyn, 1 llosi 7 yn rhoi 7, a x i'r pŵer 0. Yn fan hyn, wrth gwrs, mae gyda ni x i'r pŵer 0, 2 llosi x i'r pŵer 0 sy'n 2 llosi 1 sydd yn 2, ond os ni angen gwybod beth yw'r pŵer o x mwyn defnyddio'r rheol hyn, a ni'n llosi'r pŵer wrth gwrs gyda rhif o flaen y term, a 0 llosi 2 yw 0. So, i ni'n cael beth oedd gyda ni'n wreiddiol. So ni'n tacluso i fyny, 3x sgwar, tynnu ffwrdd 12x, sy'n eisiau fi roed y pŵer 1 y mewn, plus 7 llosi 1, so sy'n eisiau fi roed x i'r pŵer 0, plus 0 sy'n eisiau fi roed y 0 yna mewn o gwbl. Ar un ola, yn hafalu 4x i'r pŵer 1, so i ni'n cael 4x i'r pŵer 0, adio 3x i'r pŵer 0, wrth gwrs mae'r pŵer 0 yn llosi gyda y 3 i roed 0. So beth ni'n cael yw 4 llosi 1, neu 4 plus 0, wel, just 4. Felly, chi wedi siŵr o fod wedi dod ar draws y rheol yna ar blaen, gadewch ni. Felly, cwpl o gwestiynau chi gael trial eich hunan. Gwasgwch pause falle ar y fideo i chi gael digon amser i fynd drwy bob un. Byddwch yn ofalus, mae rai pwerau yn negyddol a yr cyfernod yn negyddol, felly bydde 2 derm negyddol yn lliosi gyda hynna'n i rhoed ateb neu rhif neu gwerth positif. Felly, bant â chi a wedyn ailgydiwch yn y fideo pan i chi wedi dod o hyd i'r atebion. Gobeithio bod chi wedi cael cyfle i drial rhai o'r rhain. Jyst i fynd trwy'r atebion yn gyflym, felly yn hafalu 7x i'r pŵer 2, i ni'n chwilio am dx neu'r differiad. A'r differiad yw 2 llosi 7, 14, llosi x i'r pŵer 1. Sy'n eisiau fi roed sy'n eisiau fi roed y pŵer 1 mewn wrth gwrs. Yr un nesaf, y differiad, mi'n defnyddio'r rheol, llosi'r pŵer gyda y term o flaen yr x, so 8 llosi 7 yw 56, a wedyn x i'r pŵer, 1 pŵer yn llai, sef 6. Trydydd un, 4 llosi minus 9 tro hyn, felly minus 36, ac x i'r pŵer 1 yn llai, x i'r pŵer 3. So, rhain chydig bach yn fwy lletwydd, achos yr minuses, ond dylech chi bod yn iawn. Y differiad dros dx yn minus 4 llosi 5 sydd yn minus 20. X i'r pŵer 1 yn llai, byddwch yn ofalus yn mynd 1 yn llai na minus 4 yw minus 5, dim minus 3. Yr un nesaf, dx, mae gyda ni minus 3 llosi gyda minus 8 sydd yn plus 24, a wedyn x i'r pŵer 1 yn llai, x i'r pŵer minus 4. Yr un nesaf,
dros dy x yn hafalu minus 9 lluosi, wel, minus 1 sydd gyda ni mewn gwirionedd fyna, sydd yn 9, ag x i'r pŵer minus 10. Okay. Yr ddoi ola, dy dros dy x, beth wedi digwydd fyna, yw 12 x i'r pŵer 0, ond x i'r pŵer 0 yw 1 wrth gwrs. So 12 lluosi 1 yw 12. A wedyn i'r un ola, 5x i'r pŵer 0 yw hwn. Felly, beth sydd gyda ni yw 0 lluosi gyda 5 yw 0. Sym eisiau ni i edrych ar unrhyw dermau x, achos mae'n mynd i fynd lluosi gyda 0. So mewn gwirionedd, mae yna unrhyw gysonin yn differu i roed gwerth o 0. OK, cwbl o gwestiynau eraill, bach mwy cymhleth. Poswch neu stopiwch y fideo i gael tro rhai o'r rhain hefyd, a wedyn ailgydiwch yn y fideo pan ych chi'n barod. Wedyn fe gewch chi'r atebion. OK, felly, jyst mynd trwy'r atebion yma. Maen nhw bach mwy cymhleth y tro hyn. Yr un yw'r rheol. Bach mwy cymhleth achos mae yna fwy o dermau'n hytrach na just termau sengl, fel oedd gyda ni ar hanner cyntaf o'r ymarfer, a hefyd mae gyda ni pwerau falle ffracsiynol sydd yn gwneud pethau bach mwy diddorol. Felly, y differiad yn yr cwestiwn cyntaf yma yw 4x i'r pŵer 3 minus 6x sgwar plus 6x plus 6. So, x i'r pŵer 1, a wedyn gyda ni x i'r pŵer 0 sydd just yn 1 hefyd. OK, differiad yr ail gwestiwn. 4x tynnu ffwrdd 3x i'r pŵer minus 2. So, hwnna yn fwy tebyg i'r rhai o'r lletwydd ar yr ochr chwith. Cofiwch beth sy'n digwydd os yw'r rhifau negyddol yn mynd 1 yn llai, os ni'n tynnu 1 i ffwrdd. OK, so 3 lluosi gyda 5 yn 15, x sgwar, so differiad yr un cyntaf yn un bach rwydd. Yr ail un, ni'n lluosi hanner gyda 5, so mae gyda ni 2 a hanner, neu 5 dros 2, 5 wedi hanneru, ag x i'r pŵer na'r hanner gyda 1 wedi tynnu ffwrdd yw minus hanner. So hwnna'n un bach newydd. Ffracsiynau, mae'r pŵer dal yn mynd 1 yn llai, so ni'n tynnu 1 wrth y pŵer. Sim ots os yw e'n ffracsiwn, ond falle bod yr ateb 1 yn llai yn fwy anodd i weithio allan. OK, cwestiwn nesaf, mae gyda ni 2x i'r pŵer 1, neu just 2x. Minus 2 lluosi 5 yn minus 10, x i'r pŵer minus 3. Minus 5 lluosi 4 yn minus 20, x i'r pŵer minus 6. Yr ola ond 1. So mae gyda ni chwarter lluosi gyda 12, neu chwarter o 12, a chwarter o 12 wrth gwrs yw 3. X i'r pŵer, wel 1 yn llai na chwarter. Felly chwarter tynnu ffwrdd 1, mae gyda ni minus 3 chwarter. Sydd ddim yn neis iawn, ond dyna beth sydd gyda ni os ni'n defnyddio y rheol differu. Minus 30 x i'r pŵer 9. A'r un ola eisiau bod yn ofalus yn fwy na dim. Dyw'r rheol ddim yn fwy anodd, ond mae gyda ni rhifau neu gwerthoedd negyddol a ffracsiynol. So mae gyda ni 4 lluosi hanner, neu hanner 4, a hanner 4 yw 2 wrth gwrs, x i'r pŵer 3. Mae gyda ni minus hanner lluosi, wel, gallen ni feddwl am hwn fel minus 1. Minus hanner lluosi minus 1 yw plus hanner. X i'r pŵer na'r minus hanner tynnu ffwrdd 1
yw minus 1/2 neu minus 3 dros 2. A wedyn yr un ola, minus 4 lluosi minus 3 yw plus 12 ac x i'r pŵer minus 5. Felly gobeithio bod chi wedi cael peth llwyddiant gyda hynna, ond bod os nag ych chi bod chi'n gallu gweld ble chi wedi mynd yn anghywir, ac os ych chi wedi mynd yn anghywir gyda yr gwerthoedd ffracsiynol neu yr gwerthoedd negyddol, dyna beth sydd chi gofio nawr a trio bod yn wyliadwrus ohono fe wrth symud ymlaen. OK. Cyn symud ymlaen i edrych ar gwestiynau arholiad, mae rhaid i ni'n gyntaf wneud yn siŵr bod y ffwythiant yn y cwestiwn yn nhermau x mewn ffurf sydd â phŵer neu index. Ni dim ond yn gallu defnyddio rheol differu pan bod y ffwythiant yn nhermau x sydd â, neu mewn ffurf sydd â phŵer neu index. Felly, os yw ffwythiant ar ffurf ffracsiwn, fel i ni'n gweld yn fan hyn, neu ar ffurf ail neu trydydd isradd fel sydd fan hyn, byddwn ni ddim yn gallu defnyddio rheol differu, achos mae rheol differu yn gysylltiedig â x i'r pŵer rhywbeth. Felly, bydde rhaid i ni newid ffurf y cwestiwn fel bod gyda ni y ffurf x a phŵer neu index. A ni'n gwybod o'r gwaith tyngau arferol bod 1 dros x i'r pŵer a, yr un peth â x i'r pŵer minus a. Felly bydden ni'n gallu differu hwn ar ôl bod ni wedi newid yr un term mewn ffurf ffracsiwn. A'r un peth gyda yr ail neu trydydd isradd, ni'n gwybod bod ail isradd x yr un peth â x i'r pŵer hanner, neu bod trydydd isradd x yr un peth â x i'r pŵer 1/3. So mae yr afed isradd o x yn hafal i x i'r pŵer 1 dros a. Felly, byddwn ni ddim yn gallu defnyddio rheol differu yn y ffurf hyn, ond byddwn ni yn gallu defnyddio rheol differu gyda x i'r pŵer 1 dros a. A'r un peth ar gyfer y ffracsiwn, byddwn ni ddim yn gallu differu 1 dros x i'r pŵer a, ond i ni yn gallu differu hwn yn y ffurf x i'r pŵer minus a. Felly, jyst edrych ar cwpl o enghreifftiau. 1 dros x i'r pŵer 3 yr un peth ag x i'r pŵer minus 3. Felly, unwaith bod wedi newid ffurf y cwestiwn, i ni nawr yn gallu edrych ar y differiad. A'r differiad yw ni yn lluosi'r pŵer gyda rhif o flaen y term x, so fan hyn minus 3, a wedyn i ni'n tynnu 1 i ffwrdd o'r pŵer, so minus 3 tynnu 1 i ffwrdd, mae gyda ni x i'r pŵer minus 4. A wedyn edrych ar ail isradd x, newid i ffurfau fel bod yn x i'r pŵer hanner, a nawr ni'n gallu cymhwyso y rheol differu, sef lluosi y pŵer gyda'r rhif o flaen yr x, so mae gyda ni hanner lluosi gyda 1 neu hanner, a wedyn tynnu 1 i ffwrdd o'r pŵer, so mae gyda ni hanner tynnu ffwrdd 1 sydd yn minus hanner. So, dim ond bod ni'n cofio neu'n atgoffa'n hunain o reolau indexau yn y gwaith tygau, dylen ni fod yn gallu cymhwyso rheol differu gyda cwestiynau yn debyg i'r rhain. Dim ond bod ni'n newid i ffurf nhw i x i'r pŵer neu bod index gyda'r x yn y cwestiwn. So, gadewch ni edrych ar y cwpl. Felly, dyma ffwythiannau gwahanol. Ni eisiau differu, ni eisiau ffindo graddiant y ffwythiannau, graddiant y cromlunau. So, ni angen darganfod dy dros dx. Ond, ni methu defnyddio y rheol differu achos dim un o'r cwestiynau yn y ffurf yn hafal i x i'r pŵer rhywbeth. So, peth cyntaf mi moyn i chi wneud yw newid y cwestiwn fel bod gyda chi yn hafal i x i'r pŵer rhywbeth. Bant chi. Stopiwch y fideo falle, gad digon amser, a wedyn ewn ni drwy yr ffurfiau priodol ar gyfer differu.
Gobeithio bod chi wedi cael cyfle i wneud hynny. Felly, yn hafal i 1 dros x i'r pŵer 2 neu x sgwar, mae hwnna'r un peth â yn hafal i x i'r pŵer minus 2. Yr un nesaf, yn hafal i 1 dros x i'r pŵer 7, yr un peth â yn hafal i x i'r pŵer minus 7. Yr un nesaf, yn hafal i 2 dros x cubed, yr un peth â yn hafal i 2x i'r pŵer minus 3. So mae'r 2 ddim yn rhan o'r ffracsiwn, jyst yr x i'r pŵer 3 yn newid i x i'r pŵer minus 3. Yr un nesaf, mae gyda ni yn hafal i minus 7 dros x i'r pŵer 4, neu yn hafal i minus 7 x i'r pŵer minus 4. Ar un ola, mae gyda ni yn hafal i 1 dros 5x i'r pŵer 6. So, os ni'n gwahanu yr cyfernod, y rhif de o flaen y term x, mae gyda ni 1 pumed, a wedyn, wrth gwrs, mae 1 dros x i'r pŵer 6, yr un peth â x i'r pŵer minus 6. So, beth sydd gyda ni yn cwestiwn 5 yw yn hafal i 1 pumed, a wedyn x i'r pŵer minus 6. Felly, na gyd ni wedi gwneud fan'na i newid ffurf y cwestiwn, fel mae bob un o'r cwestiynau yma yn y ffurf yn hafal i x i'r pŵer, a wedyn, wrth gwrs, nawr i ni'n barod i ddifferu. So, d ydy x, yr un peth ag o'r blaen, minus 2 lluosir rhif o flaen yr x yw minus 2, a wedyn mynd â'r pŵer i lawr 1. So, yr ail un, minus 7 lluosi wrth gwrs y rhif o flaen yr x, sef 1. So, minus 7 lluosi 1 yw minus 7. A wedyn x i'r pŵer, mynd y 1 yn llai, byddwch yn ofalus minus 8. Yr un nesa, dy by dx, yn hafal i minus 3 lluosi 2 yw minus 6. Mynd â'r pŵer lawr 1 i minus 4. Yr un nesa, minus 4 lluosi minus 7 yw plus 28. A wedyn mynd â'r pŵer i lawr 1, yn ni'n mynd lawr yn bellach, gyda ni x i'r pŵer minus 5. Ar un ola, bach mwy lletwydd achos mae gyda ni rhif sydd yn ffracsiwn. So mae gyda ni minus 6 lluosi 1 pumed. So 1 pumed 6 gwaith yw 6 pumed. Ond wrth gwrs mae gyda ni'r minus yna, so minus 6 pumed. X i'r pŵer, mynd 1 pŵer, mae 1 yn llai na'r pŵer oedd gyda ni, so mae gyda ni x i'r pŵer minus 7. Okay. Mlaen wedyn jyst i edrych ar gwestiynau sydd eto yn edrych yn anodd i ddifferu oherwydd dyw ffurf pob un o'r cwestiynau yma ddim yn y ffurf yn hafal i x i ryw bŵer. So, cyntaf fi moyn i chi wneud eto fel o'r blaen, fi moyn i chi newid y cwestiwn fel bod gyda ni y ffurf priodol yn hafal i x i'r pŵer. Defnyddiwch y rheol index yma sydd wedi nodi ar y top. So, stopiwch y fideo, a wedyn ailgydiwch ynddo fe pan ych chi'n barod. Felly, yn yr achos cynta, yn hafal i trydydd isrodd x, dylech chi fod yn gwybod, neu os nag ych chi'n gwybod, i ni'n edrych ar y rheol yma ar y top, trydydd isrodd x yn golygu bod hwnna'r un peth â yn hafal i x i'r pŵer 1 dros 3. Yr un nesa, yn hafal i 5 ail isrodd x. Wel, ail isrodd x yw x i'r pŵer hanner, felly mae gyda ni yn hafal i 5 x i'r pŵer hanner. Doi derm yn cwestiwn 3. Minus 8 lluosi ail isrodd x, so beth sydd gyda ni fyna yn hafal i minus 8 x i'r pŵer hanner plus 4. A wedyn yr un ola, mae gyda ni yn hafal i x i'r pŵer hanner wedi sgwario, ond wrth gwrs, os oes gyda ni 2 index, ni'n gallu lluosi nhw gyda'i gilydd i gael 1 index, so hanner 2 waith yw 1. So mewn gwirionedd, mae yn hafal i x i'r pŵer hanner wedi sgwario yr un peth â x i'r pŵer 1 neu x. Ond dylen ni fod yn gwybod hynny o edrych ar y cwestiwn greiddiol. Ail isrodd x wedi sgwario yn dod â ni nôl i x.
A wedyn unwaith bod gyda ni cwestiynau i gyd yn y ffurf x yr pŵer rhywbeth, mae'r differu ychydig bach yn rwyddach. So, yn yr achos cynta, dx, yn hafalu 1/3 lluosi gyda 1, so 1/3, ac x yr pŵer 1/3 tynnu ffwrdd 1, a 1/3 tynnu ffwrdd 1 yw minus 2/3. dx sef y graddiant. Yn yr ail gwestiwn yw hanner lluosi gyda 5 neu 5 hanner, a wedyn x yr pŵer hanner tynnu ffwrdd 1 neu minus hanner. Doi derm gyda ni yn y trydydd cwestiwn i ddifferu. So os nawn ni edrych ar yr un cynta, hanner lluosi minus 8 neu hanner o minus 8 yw minus 4. X yr pŵer hanner tynnu ffwrdd 1 yw minus hanner. A wedyn mae'r ail derm, mae'n rhaid i ni gofio bod 4 yr un peth â 4 lluosi x yr pŵer 0, achos mae x yr pŵer 0 yr un peth â 1. So, yn fan hyn, mae gyda ni 0 lluosi gyda 4 sydd yn 0, a does dim rhaid i fi i roed adio 0. Ar un ola, cwestiwn 4. X yr pŵer 1 wrth gwrs, 1 lluosi yr rhif o flaen yr x yw 1, a wedyn x yr pŵer 0, ond ni'n gwybod bod x yr pŵer 0 yn 1, so 1 lluosi 1, a'r ateb yw just 1. Ambell waith mae eisiau ni wybod beth yw'r ail ddeilliad. Felly, hyd yn hyn, drwy ddifferu'r ffwythiant i ni'n cael dx, neu d dros dx. Ond drwy ddifferu eto, so drwy ddifferu'r ateb, drwy ddifferu dx, i ni'n cael ffwythiant newydd, sef yr ail ddeilliad, ac i ni nodi hwn gyda d2 dros dx sgwar. So, edrych chydig bach yn mwy cymhleth, ni ddim yn ysgrifennu dx wedi sgwario, achos ni ddim yn sgwario, ni differu am yr ail dro. So dyna pam mae'r nodiad yma yn eitha pwysig i chi gofio. Felly, jyst i edrych ar enghraifft, os yw yn hafalu minus 2x sgwar adio 10x, bydde differu am y tro cyntaf yn rhoi minus 4x adio 10. Ond os dwi'n differu'r ateb, so os dwi'n differu dx, dwi'n cael ffwythiant newydd o'r enw d2 dros dx wedi sgwario, ac wrth gwrs, os dwi'n differu yr ffwythiant yma, dwi'n just yn cael minus 4 plus 0, neu just minus 4. So, bod falle'r nodiad yn edrych yn gymhleth, na gyd i ni wneud yn fan hyn yw differu dwy waith o y ffwythiant y. So, ni ddim yn stopio'r dx, ni'n mynd un cam ymellach. Felly, ni'n barod i edrych ar gwestiynau arholiad Mathemateg Ychwanegol lefel 2. A mae yna rhai yn fwy straightforward neu gilydd. So, drychwn ni ar y rhai straightforward yn gyntaf. So, yn fan hyn, mae eisiau ni edrych ar dx ar gyfer pob un o'r canlynol. So, 3 cwestiwn gwahanol. Yn y lle cyntaf, dx yw, so, 4 lluosi 9, 36, a wedyn x yr pŵer 1 yn llai x3. Term nesaf wedyn, 4x wedi sgwario, so mae gyda ni 2 lluosi 4 sydd yn gwneud 8, a wedyn pŵer x yn mynd lawr o 2 i 1, ond sy'n rhaid i fi roed 1 i mewn wrth gwrs, a wedyn cofio wedyn bod rhif ar ben ei hunan yr un peth â 3x yr pŵer 0, ac os ni'n differu minus 3x y pŵer 0, mae'r 0 yn lluosi gyda'r minus 3, so mae gyda ni 0, sy'n eisiau ni i feddwl am unrhyw derm arall. Dyma beth yw'r ateb terfynol. Cwestiwn B, neu rhan B. So hwn bach yn rwyddach, so ni'n mynd â minus 8 lluosi gydag 1, sef minus 8.
Y tric fan hyn yw cofio 1 yn llai na -8 yw -9, nid -7. A wedyn hwn bach mwy lletwydd oherwydd bod gyda ni pŵer sydd yn fracsiynol, ond 3/4 lluosi gyda 1 yw 3/4. A wedyn, pa bŵer o x? Wel, 3/4 tynnu ffwrdd 1 yn llai na 3/4 yw -1/4. A dyna ni. So, 5 marc rhwydd am yna, os gallwn ni gofio beth yw'r rheol indecsau a gwneud y cyfrifo yn ofalus wrth gwrs. So, bod yn ofalus gyda pwerau negyddol a pwerau fracsiynol. Edrych ar gwestiwn arall, chi'n gallu gweld yn weddol debyg, just ffigurau gwahanol, so gadewch ni fynd trwy'r rhain. Felly, 3 term gwahanol, so 10 lluosi 7 yw 70 x i'r pŵer 9 yn y lle cyntaf. Wedyn, mae gyda ni 1 lluosi gyda -5, x i'r pŵer 0, ond sy'n eisiau fi roed x i'r pŵer 0 mewn, neu os ych chi ddim yn hyderus, gallech chi roed y mewn i ddechrau. A wedyn, wrth gwrs, mae 22, yr un peth a 22 x i'r pŵer 0, ond mae'r pŵer yn lluosi gyda'r 22 i roed ateb o 0. So, mae hwnna'n gywir, ond byddwn ni yn dymuno petawn ni'n arholwr a gan bod yna 3 efarciau, bod chi yn tacluso eich ateb chi. So, x i'r pŵer 0 yn 1, so -5 lluosi 1 yw -5, a bydde, sy'n eisiau fi roed, bod eisiau fi dynnu ffwrdd neu adio 0 mewn. Yr un nesaf nawr, eisiau fi fod yn ofalus yn fwy na dim, oherwydd bod gyda fi pŵer negyddol. So, -12 lluosi 1 yw -12, x i'r pŵer 1 yn llai na -12 yw -13. Fan hyn eto, eisiau bod yn ofalus, so dx yn hafalu 3/8 lluosi 1 sydd yn 3/8. X i'r pŵer, right, beth yw 3/8 tynnu 1? Wel, 3/8 tynnu 1, yr un peth a 3/8 tynnu 8/8, sydd yn rhoi -5/8 i fi. A wedyn, nawr te, mae hwn yn debyg i rhai ni wedi gweld yn barod. Ni methu differu, ni methu defnyddio rheol differu achos dyw e ddim yn yn hafalu x i'r pŵer y beth. So mae rhaid i newid hwn i ddechrau, gan gofio rheol indecsau, 1 dros x i'r pŵer 4, yr un peth a yn hafalu x i'r pŵer -4. Ac unwaith bod gyda ni wedyn yn y ffurf x i'r pŵer, ni'n gallu defnyddio rheol differu. So, -4 lluosi 1, -4, x i'r pŵer -5. Iawn, mlaen i'r cwestiwn. So, tipyn o rhai tebyg yn fan hyn. Jyst i chi gael blas o beth sydd hi'n gwynebu chi. Felly, fan hyn, 4 term ni'n mynd i ddifferu nhw ar wahân. So mae gyda 8 lluosi 5, 40, x i'r pŵer 7. Yn y term nesaf, mae gyda fi -3 x i'r pŵer 1. So mae gyda ni 1 lluosi -3 sydd yn -3, a wedyn x i'r pŵer 0. Mae -13 yr un peth a -13 lluosi x i'r pŵer 0. So os dwi'n mynd i ddod ar pŵer lawr a lluosi fe gyda y term o blaen yr x, dwi'n mynd i gael 0. A wedyn y term ola yma, dwi'n mynd i ddod ar pŵer i lluosi gydag 1, so dwi'n mynd i gael -1 x i'r pŵer -2. So dim byd anodd, jyst bod eisiau bod yn ofalus, mae yna ambell i beth bach lletwydd am yna. So teidio i fyny achos bod yna 4 marc, so mae'n amlwg bod chi'n cael marc am gyfer bob term. 40 x i'r pŵer 7, -3 lluosi 1, -3, sy'n eisiau fi i nodi bod eisiau fi dynnu ffwrdd 0, a wedyn mae gyda fi -1 x i'r pŵer -2.
Rhan nesaf, rhan B. Mae gyda fi 5 dros 6 lluosi 1 sydd yn 5 dros 6. A wedyn x i'r pŵer 5 dros 6 tynnu ffwrdd 1. Neu 5 dros 6 tynnu ffwrdd 6 chweched. Sef minus 1 chweched. Hwn ddim yn y ffyrdd yn hafel i x i'r pŵer rhywbeth, so ni'n mynd i newid e. Yn hafel i, mae gyda fi 3, ond wedyn mae'r 1 dros x i'r pŵer 6 yr un peth a x i'r pŵer minus 6. Nawr, dwi'n hapus, dwi'n gallu defnyddio rheol differu oherwydd mae gyda fi yn hafel i rhywbeth sydd yn defnyddio x i'r pŵer. So mae gyda ni minus 6 lluosi 3 sydd yn minus 18 ac x i'r pŵer 1 yn llai minus 7. Felly hwnna'n rhoi blas i chi o gwestiynau sydd yn gallu ennill tipyn o farciau, gweud y gwir, 6 marc fyna am wneud amgymhwysol rheol yn gywir. Fi wedi trial dewis y rai o rhain achos maen nhw chydig bach yn wahanol, ond bod nhw falle yn ymddangos yn union un peth. So, jyst i fynd trwyddyn nhw, os ych chi moyn cael tro arnyn nhw eich hunan yn gyntaf a wedyn checo gyda fe atebion ni, mae croeso i chi stopio'r fideo. Fel bod chi'n cael ymarfer, ond yn lle jyst dilyn beth sydd gyda fi. So mae gyda ni 32 x i'r pŵer 7, minus 0, minus 7 x i'r pŵer minus 8. Neu jyst tacluso 32 x i'r pŵer 7, minus 7 x i'r pŵer minus 8. Rhan B, 1 chweched x i'r pŵer minus 5 chweched. A wedyn yr un ola yma, cyn bod fi'n differu, mae rhaid i fi newid ffurf y ffwythiant. Fel bod gyda fi x i'r pŵer, a beth sydd gyda fi yn fan hyn, byddwch yn ofalus, mae gyda fi 1 trydydd fel y rhif o flaen y term x, ond wrth gwrs mae 1 dros x i'r pŵer 5 yr un peth a x i'r pŵer minus 5. So nawr dwi'n gallu differu. Gyda fi minus 5 lluosi gyda treian, neu treian minus 5 o weithiau sydd yn minus 5 treian. A wedyn x i'r pŵer, 1 pŵer yn llai, neu 1 yn llai na minus 5 yw minus 6. Cwestiwn gwahanol nawr, ni'n gallu gweld yn syth bod hwn yn wahanol. 4 y farciau, ond i ni'n gallu gwneud hwn, jyst i weld beth sydd angen i wneud. So defnyddiwch y ffeithiau isod i ddarganfod gwerth y cysonyn A. So dy dros dy x yn hafel i 135 pan bydd x yn hafel i 3. Ond mae gyda ni y ffwythiant y. Ac os byddwn ni'n differu, a ni'n gwybod bod A yn rif, petawn ni'n differu gan ddefnyddio rheol differu, byddwn ni'n gwneud 3 lluosi A, sydd yn 3A, a wedyn wneud yn siŵr bod y pŵer x mynd 1 yn llai. Felly 1 yn llai na 3 yw 2. So beth sydd gyda ni, dy dros dy x, neu'r differiad yw 3A, lluosi gyda x sgwar. Ond mae'r cwestiwn yn dweutho fi bod hwn yn 135 pan fod x yn 3. Felly mae gyda ni hafaliad yn fan hyn. I ni'n gallu sgwennu hwnna mas to, 3a, mae x yn 3, so 3a lluosi 3 sgwar yn 135. Felly mae 3a lluosi gyda 9 neu 27a yn hafal i 135. Felly mae a yn hafal i 135 rhannu gyda 27. So yr unig beth sy'n ei wybod nawr yw sawl gwaith mae 27 yn mynd mewn i 135. Neu'r
Fi'n gallu gweld perthynas am hyn, achos mae 10.27 yn 270, a mae hanner 270 yn 135. So wedyn ni bod 27 yn mynd i 135, 5 o weithiau. Felly mae A yn hafal i 5. So yn aml iawn gyda'r cwestiwn yma, ni ddim yn gwybod le ni'n mynd, ond mae gyda ni wybodaeth, oedd gyda ni ffwythiant, ni'n gwybod sy'n mae differu, so ni wedi differu, ni ddim wedi cael yr un peth a beth sydd gyda ni yn y cwestiwn, so i ni'n gallu gweud bod y ddou'n hafal ei gilydd, sy'n golygu bod gyda ni hafaliad. A pan mae gyda ni hafaliad, mae eisiau ni ddatrys i ddarganfod yr term sydd ar y goll, ac yn yr achos yma, A oedd ar goll. So, bod yn edrych yn wahanol, ddim yn rhiannol. Felly, y cwestiwn nesaf nawr, a dyma'r tro cyntaf i ni weld cwestiwn yn ymwneud â'r ail ddeilliad, ond ni'n gwybod beth i'n wneud, dim ond differu ddwywaith. So, ni'n dal yn differu, ond y tro yma, ni'n mynd i differu dwywaith. So, yn hafal i 2x i'r pŵer 6 plus 3x, differu am y tro cyntaf, ni'n defnyddio yr rheol differu, felly 6, a ni'n differu bob term yn unigol, so 6 lluosi 2 yn y lle cyntaf, 12, a wedyn gostwng o pŵer 1. Felly mae gyda ni 12x i'r pŵer 5, a wedyn yn y term nesaf mae gyda ni x i'r pŵer 1 wrth gwrs, felly os ni'n differu hwn, mae gyda ni plus 3x i'r pŵer 0. Ond wrth gwrs ni'n gallu tecluso x i'r pŵer 0, mae x i'r pŵer 0 yn hafal i 1, felly 3 lluosi 1, yr term olaf yna, just yn 3. Wedyn differu unwaith eto, yn lle stopio i ni'n differu ddwywaith, fel ni wedi sôn yn barod. Felly ni'n edrych ar yr ateb yma a differu'r ateb yma, so mae gyda ni 5 lluosi 12, sef 60, x i'r pŵer 4, 1 yn llai. A wedyn, wrth gwrs, efo'r ail derm, mae'r un peth â 3x i'r pŵer 0, a 0 lluosi 3 wrth gwrs yw 0. Felly, differu ddwywaith, i ni'n cael ateb 60 x i'r pŵer 4. Yr un peth yn y cwestiwn hyn, differu ddwywaith, ond y ffwythiant sydd gyda ni differu ddwywaith gyda mwy nag un term, 3 term mewn gwirionedd. So, yn hafal i 2x i'r pŵer 8 plus 4x sgwâr plus 6. Differu am y tro cyntaf. Mae gyda ni 8 lluosi 2, 16x i'r pŵer 1 yn llai, x i'r pŵer 7. 2 lluosi 4 sef 8x i'r pŵer 1. 1 pŵer yn llai, ac wrth gwrs x i'r pŵer 0 yw hwn mewn gwirionedd, achos mae x i'r pŵer 0 yr un peth ag 1. Ond wrth gwrs, pan ni'n differu, ni'n lliosi'r pŵer gyda y rhif o flaen yr x, a ni'n cael 0, so sy'n eisiau ni roi 0 i mewn yn fyna. A wedyn, yr ail ddifferiad, sef beth i ni moyn, i ni'n differu'r ateb. Felly, 7 lluosi 16, yn mynd i roi 7 lluosi 16, os ddim yn gwybod beth yw hwnna eto. A wedyn y pŵer 1 yn llai, plus 8. So, yr unig beth sydd gyda fi ar ôl i wneud yw lluosi 16 gyda 7. Fi'n gwybod bod 6 lluosi gyda 7 yn 42, a wedyn 7 lluosi gyda 1, neu 7 lluosi gyda 10, 70, a 40, mae gyda ni 110. Felly, yr ateb yw 112 x i'r pŵer 6 plus 8. Mlaen i'r nesaf. Nawr, mae hwn ychydig bach yn wahanol. Fe welwch chi, cwestiwn ddim yn edrych yn union yr un peth. Rhan cyntaf yn fwy tebyg, mae gyda ni yr ail ddifferiad ar gyfer yn hafal i 3x i'r pŵer 20. So, os na i ddifferu, yn y lle cyntaf, mae gyda fi 20 lluosi gyda 3 sef 60, a wedyn 1 pŵer yn llai. A wedyn, os dwi'n differu am yr ail dro, dwi'n goffa differu'r ateb yma.
So mae gyda fi pŵer lluosi gyda'r rhif o flaen yr x. So mae gyda fi 60 lluosi 19. A wedyn x, un pŵer yn llai, wedyn ni 18. Rhaid beth sydd eisiau fi wneud nawr yw lluosi 60 gydag 19. Beth dwi'n mynd i wneud yw lluosi 19 gyda 6, a wedyn byddai'n gwybod beth yw 19 lluosi 60. So 6 lluosi 9 yw 54. A wedyn 6 lluosi 1 yw 6 ar 5, 11. So 19 lluosi 6 yw 114. So 19 lluosi 60 yw 1140. X yw 48. So prawf cyfrifo yma yn fwy na y prawf differu falle. Right, yr ail ran wedyn ychydig bach yn wahanol. Mae gyda ni ychydig o ffeithiau, a mae eisiau ni ddarganfod beth yw gwerthoedd a, b ac x. So, i ni'n gwybod beth yw y yn hermau a, b ac x. I ni'n gwybod beth yw y differiad cyntaf na dy by dx, ond does dim gyda ni termau a, b ac y. A wedyn mae gyda ni gwerthoedd cyfatebol. Pan mae'r x yn 0, mae y yn hafelu minus 6. Felly fi ddim yn siŵr iawn beth i wneud eto, ond dwi'n gallu gweld yn syth bod y cwestiwn yn ymwneud â differu, achos mae gyda ni dy by dx. A beth fi'n mynd i wneud felly yw fi'n mynd i differu y ffwythiant y. Ond pan byddai'n differu'r ffwythiant y yma, bydd gyda fi yr ateb yn hermau a, b ac ec, achos mae a, b ac ec gyda fi yn wreiddiol. So gadewch ni weld beth sydd gyda ni. So 4 lluosi a, 4a. A wedyn x i'r pŵer 3. Wedyn 3 lluosi gyda b, neu 3b. X i'r pŵer 2. A wedyn mae c jyst yn cysonyn neu'n rhif. So mae'r term x yn x i'r pŵer 0. Ac wrth gwrs, os dwi'n differu hwn, bydd gyda fi 0 lluosi gydag x, neu just 0. OK, so ni'n gwybod beth yw'r differiad o'r ffwythiant y, ond yn y cwestiwn mae e'n dweutha fi bod hwnna yr un peth â 12x cubed plus 6x sgwâr. So fe welwch chi'n syth bin bod fi'n gallu gweld bod y rhif o flaen yr x cubed yn 4a neu'n 12. So ni'n gwybod bod 4a yn hafel i 12. A wedyn mae'r term o flaen yr x sgwâr yn 3b neu yn 6. So allwn ni weid o hynny bod a yn hafel i 3 a b yn hafel i 2. 6 rhannu gyda 3. So, i ni wedi cael 2 beth i ni moyn ffindo a, b a c. So, yr unig beth sydd ar ôl gyda ni wneud yw darganfod beth yw c. Felly, ni wedi defnyddio hwn, ond ni ddim wedi defnyddio hwn eto. Ond, i ni'n gwybod bod y yn hafel i ax i'r pŵer 4 plus bx wedi cwbio plus c. Ni hefyd yn gwybod beth yw a. Ni'n gwybod bod a yn 3. So allwn ni sgwennu hwn lawr. Heb y termau a, b, a ni'n gwybod bod b yn 2. A ni hefyd yn gwybod pam bod y yn hafel i minus 6, mae x yn hafel i 0. So mae 3, 0 i'r pŵer 4, plus 2, 0 i'r pŵer 3, plus c. So ni'n gwybod bod minus 6 yn hafel i 0, adio 0, adio c. So ni'n gwybod bod c yn hafel i minus 6. So i ni wedi cael gwerthoedd a, b a c. Cwestiwn tebyg iawn mewn fformat. Os ych chi moyn, gwasgwch pause a cymrwch dro eich hunan i weld os gallwch chi wneud e, a wedyn fe ewn ni drwyddo fe. Rhan gyntaf de, yr ail ddiferiad, ni'n differu unwaith, a ni'n cael 20 x i'r pŵer 9,
A wedyn differu hwnna eto, fel bod ni wedi differu am yr ail dro, mae gyda ni 180 x i'r pŵer 8. So, dim gormod o gyfrifon fyna. A wedyn hwn yn weddol debyg i beth ni wedi cael o'r blaen, ond wrth gwrs tro yma mae'n cynnwys ffaith am yr ail ddifferiad yn lle y differiad cyntaf. So, dwi'n mynd i edrych ar y ffwythiant, gwreiddiol, a dwi'n mynd i ddifferu fe. So, dwi'n mynd i gael 5a x i'r pŵer 4 plus b x i'r pŵer 0 plus, wrth gwrs, mae hwn yn x i'r pŵer 0 ac wrth gwrs 0 lluosi gyda c, jyst dim mynd i roi 0 i fi. So, jyst teidio hwnna lan, 5a x i'r pŵer 4 plus b lluosi gydag 1, neu jyst b. Differu am yr ail dro, mae gyda ni 4 lluosi 5a, neu 5a 4 gwaith, sef 20a, x i'r pŵer 3, a wedyn wrth gwrs mae hwn yn bx i'r pŵer 0, ond os ni'n differu fe, lluosi'r pŵer gyda y rhif o flaen yr x, mae gyda ni 0. Nawr, yn ôl y cwestiwn, mae'n dweutho fi bod yr ail ddifferiad yn hafal i 20 x i'r pŵer 3. So mae rhaid bod 20a x i'r pŵer 3 yr un peth â 20 x i'r pŵer 3 sy'n golygu bod rhaid bod a yn hafal i 1. Neu fel arall bydde 20 lluosi a x i'r pŵer 3 ddim yr un peth â 20 x i'r pŵer 3. Mae dal rhaid i ni weithio mas beth yw b a c, a mae gyda ni ffeithiau yn fan hyn. Felly, mae'n amlwg bod ni'n mynd i offod am newid y gwerthoedd yma nôl yn yr hafaliad gwreiddiol. So, yn hafal i a x i'r pŵer 5 plus bx plus c. Ni'n gwybod bod a yn 1. Ni'n newydd ddarganfod hwnna. So, gallwn ni sgrifennu hwn gyda dim ond y termau b a c. A ni'n gwybod pan bod, os edrychwn ni'r hwn gyntaf, pan bod x yn 0, mae y yn 5. So mae y yn 5 pan bod x yn 0. Felly mae rhaid bod c yn hafal i 5. A wedyn mae gyda ni yr ail ffaith yma. So os ysgrifennwn ni lawr hwn to, yr hafaliad gwreiddiol. Ni'n gwybod bod a yn 1, so allwn ni sgwennu hwnna fel just x i'r pŵer 5. Ni ddim yn gwybod beth yw b, ond ni'n gwybod nawr bod c yn hafal i 5. A'r tro yma, mae'n gweithio ni pan mae y yn 9, neu pan mae x yn 1, mae y yn 9, so am newid 9 ag 1 mewn i'r hafaliad. Felly mae 9 yn hafal i 1 plus 5, 6, plus b. So, mae rhaid fod b yn hafal i 3. A dyna ni wedi cyfrifo pob un o'r gwerthoedd o'n i angen. Cwestiwn arall tebyg yn ychydig bach yn wahanol a falle mwy cymhleth yn rhan b. Newn ni rhan a yn gyntaf. So differu am yr ail dro, ni wedi gweld hwn o blaen. Differu am y tro cyntaf, mae gyda ni 10 lluosi gyda 3, 30, a wedyn lleihau y pŵer o 1. Yr ail ddifferiad wedyn, jyst yn golygu bod ni'n differu unwaith eto. So tro yma mae gyda ni 9 lluosi 30, 270 x i'r pŵer 8. Rhan b nawr te, edrychwn ni ar beth sydd gyda ni wneud yn fan hyn. Mae gyda ni yr differiad cyntaf,
ond dyw hwnna ddim yn cynnwys termau a, b, c a d. So peth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw differu yr ffwythiant, ond gyda'r termau a, b, c a d. So 3 lluosi a, x sgwar, 2 lluosi b neu 2b, x i'r pŵer 1. Hwna'n x i'r pŵer 1 wrth gwrs. So mae gyda ni plus c, x i'r pŵer 0, x i'r pŵer 0 jyst yn 1. A wedyn, os ni'n differu yr term olaf y d yma, neu d, x i'r pŵer 0, ni'n mynd i gael 0. Nawr, so dyma ni wedi differu yr ffwythiant, ond mae'r gwybodaeth yn fan hyn yn gweithio ni bod y differiad cyntaf yn cyfateb â 27x sgwar plus 8x plus 13. Felly ni'n gallu gweud yn syth bin bod c yn hafal 13. Ni'n gallu gweud bod 2b yn hafal 8 neu b yn hafal 4. A wedyn ni'n gallu gweud bod 3a yn hafal 27 neu a yn hafal 9. So mae gyda ni gwerthoedd a, b a c, ond ni heb gael d eto. Felly mae'n siŵr bod eisiau ni ddefnyddio yr darn o wybodaeth olaf. A mae hwn yn ymwneud â'r ail ddifferiad. Wel, os ni'n edrych ar yr ail ddifferiad, mae angen i ni ddifferu y differiad cyntaf. So nawn ni ddifferu hwn. So 2 lluosi 27 yw 54x plus 8. A beth mae'r cwestiwn yma, so mae gyda ni'r ail ddifferiad, ni jyst yn darllen yr cwestiwn yn fan hyn. Mae gwerth d yn hafalu 1/6 o gyfernod x. So cyfernod x yw'r rhif o flaen yr x yn yr ail ddifferiad. So dyma y term x, y cyfernod yw 54, a mae gwerth d yn 1/6 o'r cyfernod. So 1/6 o 54 sydd yn hafal 9. So mae d yn hafal 9. Hwna oedd y darn diwetha o'r jigsaw fel petai. Felly, 2 gwestiwn ar ôl, ond yr ddau olaf yma ychydig bach yn wahanol i beth ni wedi dod ar draws nhw yn barod. Oherwydd mae rhain ni wedi dod ar draws nhw yn barod wedi gofyn am dy, dx neu gofyn ni ddifferu yn uniongyrchol. Yn fan hyn, dyw e ddim yn ymddangos yn gwestiwn differu, mae e'n gofyn i ni ddarganfod hafaliad y tangiad. Ond mae rhaid bod e'n rhywbeth i wneud gyda differu, so gadewch ni weld hafaliad y tangiad. Ni'n gwybod bod y tangiad yn llinell syth sydd yn cyffwrdd ar gromlin mewn un man yn unig. Ac os ni'n ystyried gwaith arferol tygau ni wedi dod ar draws hafaliadau llinell syth yn y ffyrdd yn hafalu mx a c, a ni'n gwybod bod m yw'r graddiant a c yw'r rhyngdoriad yw'r term, ond yn y gyd yw'r rhyngdoriad yw y gwerth lle mae'r llinell yn croesi echelin y. Felly mae rhaid i ni ddarganfod y ddou werth yma, y ddou beth yma, fel bod gyda ni hafaliad yn y ffurf yn hafalu mx a c. Fel bod gyda ni hafalu ar llinell syth, a'r llinell syth hynny yw y tangiad. Felly os edrychwn ni ar y graddiant yn gyntaf, ni'n gwybod o'r gwaith newydd yma, yr gwaith lefel 2 Mathemateg Ychwanegol, bod ni'n gallu darganfod graddiant cromlin mewn unrhyw bwynt drwy ddifferu. So ni'n mynd i ddifferu yr ffwythiant ar gyfer y gromlin, so dyma'r ffwythiant ar gyfer y gromlin. Ni'n mynd i ddifferu yr ffwythiant, so mae gyda ni yn y lle cyntaf 2 lluosi 2, 4
x i'r pŵer 1. A wedyn mae gyda ni, wrth gwrs, pŵer 1 sydd gyda ni fan hyn. Mae gyda ni 1 lluosi -8, sef -8, x i'r pŵer 0. Ac os ni'n teidio hwnna i fyny, 4x tynnu ffwrdd 8, oherwydd mae x i'r pŵer 0 yn hafal i 1 wrth gwrs. So, hwn yw graddiant y gromlin mewn unrhyw bwynt ar y gromlin. Ond i ni moyn graddiant y gromlin pan bod x yn hafal i 3. Ac wrth gwrs, mae'r graddiant y gromlin pan bod x yn hafal i 3 yr un peth â graddiant y tangiad yn y pwynt yna. Achos mae'r tangiad dim ond yn cyffwrdd y gromlin yn y pwynt yna yn unig. Felly, pan bod x yn hafal i 3, y graddiant neu gwerth differu yw 4 lluosi 3 tynnu ffwrdd 8, neu 12 tynnu ffwrdd 8, sydd yn hafal i 4. Felly, i ni un cam ymlaen o ddarganfod hafaliad y tangiad, oherwydd hafaliad llinell syth yw yn hafal i mx adeg c. Felly, ni'n mynd i ddefnyddio hwn i ffindo hafaliad y tangiad, achos bod y tangiad yn linell syth, a ni'n gwybod o'r gwaith i ni newydd wneud bod y graddiant neu gwerth yr m yn 4. Felly, yn hafal i 4x adio c. Hyd yn hyn. Ond mae dal angen ni ddarganfod gwerth y c. So dyna'r ail gam y gweithio mas. Ac os i ni dal yn defnyddio'r hafaliad yma, os i ni gallu darganfod gwerth x ag sydd yn cyfateb a'i gilydd, sydd yn gysylltiedig a'i gilydd, yna bydd gyda ni hafaliad lle yr unig beth sydd ar goll yw gwerth y c. Ac i wneud hynny, i ni'n mynd i fynd nôl i'r gromlin, a ni'n mynd i edrych pan bod x yn hafal i 3, i ni'n gallu gweithio mas beth yw gwerth y y, oherwydd mae y yn 2x sgwar tynnu ffwrdd 8x. So, pan bod x yn hafal i 3, bydd gwerth y y yn 2 lluosi 3 sgwar tynnu ffwrdd 8 lluosi 2. Sef 2 lluosi 9, 18, tynnu ffwrdd 16. Felly, y pwynt ar y gromlin, lle mae'r tangiad yn pasio drwyddo fe yw x yn 3, yn 2. So dyma'r gwerthoedd x ag sydd yn cyfateb a'i gilydd. A ni'n mynd i ddefnyddio'r hynna, ni'n mynd i fynd nôl i'r hafaliad sydd gyda ni hyd yn hyn, yn hafal i 4x adio c. Ond ni'n mynd i amnewid y gwerthoedd x ag sydd gyda ni, sydd ar y linell hyn. So, pan bod yn 2, mae x yn 3. So, ni'n gwybod bod yr hafaliad yna yn boddio y gwerthoedd x yn 3 ag yn 2. Felly mae gyda ni 2 yn hafal i 12 adio c. A wedyn os dwi'n tynnu 12 o bob ochr, bydd gyda fi c yn hafal i -10. So, nôl at beth o'n i'n chwilio am, o'n i'n chwilio am y gwerthoedd m ac fel bod ni'n gallu defnyddio nhw yn hafaliad y llinell syth. Ni wedi darganfod gwerth y graddiant, oedd e'n 4, a ni newydd darganfod gwerth c, sef -10. Felly, hwn yw hafaliad y tangiad, ond un peth ar ôl i wneud oherwydd mae'r ateb yn gofyn am ateb mewn ffurf penodol, y ffurf ax adio b adio c yn hafal i 0. Hynny yw, popeth ar un ochr a jyst y gwerth 0 ar ochr arall. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw tynnu o bob ochr, fel bod gyda fi 0 ar ôl, ar un ochr, ond dwi'n mynd i sgwennu hwnna yn ail. Dwi'n mynd i sgwennu 4x, tynnu ffwrdd 10 i ddechrau, ond gweud bod hwnna'n hafal i 0. A dyna ni wedi rhoid yr ateb yn y ffurf maen nhw'n gofyn amdano fe. Cwestiwn olaf nawr, yr un math o beth, ac os ych chi moyn rhoi tro ar hwn eich hunan, gwasgwch pause a wedyn ail ddechreuwch pan ych chi'n barod i weld beth yw'r atebion.
So, fan hyn eto, mae'n gofyn am hafaliad y tangiad sydd ddim yn ymddangos bod e ddim byd i wneud gyda differu, ond wrth gwrs mae rhaid i ni differu mwyn cael graddiant. A felly, os i ni yn differu, ni'n differu y ffwythiant yma fan hyn wrth gwrs. So, yw'r ffwythiant yma. So, os i ni'n edrych ar differiad dx, mae gyda ni 12 lluosi gydag x, tynnu ffwrdd 18 x y pŵr 0, neu tynnu 18, plus 0. So, dyna'r graddiant. Wrth gwrs, pan bod x yn hafel i 2, dyna'r graddiant ar gyfer unrhyw bwynt o'r gromlin, ond i ni eisiau yr graddiant pan bod x yn hafel i 2. Felly, graddiant tangiad, y llinell syth yn y pwynt x yn hafel i 2 yw 12 lluosi 2 tynnu ffwrdd 18, sef 24 tynnu ffwrdd 18, neu 6. So, ni moyn hafaliad y tangiad, hafaliad llinell syth, ni'n gwybod bod y tangiad yn llinell syth, so i ni'n chwilio am yr hafaliad yn hafel i mx adio c. M yw'r graddiant, a felly mae gyda ni m yn barod, m yn hafel i 6. Felly mae gyda ni yn hafel i 6x adio c hyd yn hyn. So, beth sy'n ar goll yw gwerth y c, ond os gallwn ni gael gwerth x a y sydd yn cyfateb a'i gilydd, neu sydd ar y gromlin, yna byddwn ni'n gallu amnewid y gwerthoedd x a g mewn i'r hafaliad hyn, a wedyn byddwn ni'n gallu datrys yr hafaliad i gael y gwerth c. So dyna beth ni'n mynd i wneud nawr. Pan mae x yn hafel i 2, mae y pwynt ar y gromlin yw 6x sgwar tynnu ffwrdd 8x adio 13. So pan mae x yn hafel i 2, mae yn hafel i 6 lluosi 2 sgwar, tynnu ffwrdd 18 lluosi 2 plus 13. So mae yn hafel i 6 lluosi 4, 24, tynnu ffwrdd 36, adio 13. I wneud y cyfrifo'n haws i fi, dwi'n mynd i wneud 24 adio 13 gyntaf, sy'n 37, a wedyn tynnu ffwrdd 36. So yr ateb yw 1. So pan mae x yn hafel i 2, mae y yn hafel i 1. Dyna'r pwynt ar y gromlin lle i ni'n ystyried hafaliad y tangiad. Dyna'r pwynt sy'n cyffwrdd ar gromlin mewn un man. Dyna lle mae'r tangiad yn cyffwrdd ar gromlin mewn un man yn unig. Felly, ni'n gwybod bod y pwynt 2, 1 ar y tangiad. A gan bod ni'n gwybod bod e ar y tangiad, i ni'n mynd i amnewid e nôl mewn i'r hafaliad hyn. So, pan bod y yn hafel i 1, mae x yn hafel i 2, sy'n golygu bod 1 yr un peth â 12 adio c. Os fi'n tynnu 12 o bob ochr, yna bydd gyda fi c yn hafel i minus 11. Felly, y yn hafel i 6x tynnu ffwrdd 11. Achos ni'n gwybod mai dyna beth oedd gwerth m, y graddiant, a wedyn tynnu neu minus 11 oedd gwerth y c. So, hwnna yw'r hafaliad y tangiad, ond mae'n gofyn unwaith eto ni am hafaliad y tangiad ar ffurf arbennig, ar y ffurf yma lle pob term ar un ochr yn hafel i 0. So, dwi'n mynd i dynnu y bob ochr, ond dwi'n mynd i sgwennu'r ochr yma yn gyntaf, so 6x tynnu ffwrdd y, tynnu ffwrdd 11, ac os dwi'n tynnu yr ochr arall, mae gyda fi 0 ar ôl. A dyna yw'r ateb sy'n angenrheidiol ar gyfer y cwestiwn. Felly, gobeithio bod chi wedi cael gwell syniad o beth i wneud gyda'r cwestiynau sy'n ymwneud â differu. So, diolch am wrando a pob hwyl gyda'r gwaith.